Hello everyone, welcome back to Glory English Language Academy. Our today's lesson is vocabulary about prepositions. Let's get started. Match the preposition in the box with the pictures below. Box they are prepositions. We better ne pong de ne shin twéပေးရမယ်. In အထဲမှာရှိတာကိုဖော်ပြတဲ့ပုံက A. Under အောက်မှာရှိတာကိုဖော်ပြတဲ့ပုံက F. Above အထက်မှာရှိတာကိုဖော်ပြတဲ့ပုံက G. In front of အရှိမှာရှိတာကိုဖော်ပြတဲ့ပုံက C. On အပေါ်မှာရှိတာကိုဖော်ပြတဲ့ပုံက B. Behind အနောက်မှာရှိတာကိုဖော်ပြတဲ့ပုံက D. Between ကြားမှာရှိတာကိုဖော်ပြတဲ့ပုံက H. Next to ဘေးမှာကဲလျက်ရှိတာကိုဖော်ပြတဲ့ပုံက E. Let's move on to another exercise. Match the sentences with the pictures. ဝေကြတွေနဲ့ပုံတွေနဲ့ရှင်တွဲပေးရမယ်. Number 1. The cat is in front of the dog. ကြောင်ကခွေးရဲ့အရှိမရှိတယ်ဆိုတော့ A. Number 2. The cat is opposite the dog. ကြောင်ကခွေးရဲ့မျက်နှာချင်းဆိုင်မှာရှိတယ်ဆိုတော့ B. Number 3. The cat is near the dog. ကြောင်ကခွေးရဲ့အနီးမှာရှိတယ်ဆိုတော့ D. The cat is next to the dog. ကြောင်ကခွေးနဲ့ကဲလျက်ရှိတယ်ဆိုတော့ C. Number 5. The cat is on the left of the dog. ကြောင်ကခွေးရဲ့ဘေးဘက်ခြမ်းမှာရှိတယ်ဆိုတော့ E. Number 6. The cat is on the right of the dog. ကြောင်ကခွေးရဲ့ညာဘက်ခြမ်းမှာရှိတယ်ဆိုတော့ F. We've already learned prepositions in this video. Have a nice day. Bye-bye.